lega mé amachna an caint mar seo lein is still mit chuirsíos ar na tonscadal Taighde in Fiontar, rud atá déanta go dtí legad sios spruch an Taighde tugus fur léirgus ar nachna cad is bríle ná agus an son duna mé chuirsíos ar Athair Peadar tá beidir breis ólas níos mó san ólas ag daon áirithe sa lochtéisteachta agus an son díróid ar an teicneolaíocht agus an taobh sonde agus conas corpus a crothú agus denna chuirsíos agus míód na termí sa ar fad le ling na cainte. Céim na haibre comach chéine. Taobhistigh de fethe nómat. So mar sin é golóir le déanamh. Tá sé in Fiontar agus tá míad lonathe in Ollscoil Chathair Cliath agus tá na tionscadal Taighde san na déanaach bhí Digiteach á Eorpach son le breis seachas amachchas déim léana nuas mar sin hain ainm.ie, focal.ie, logainm, tionscadal lex agus dúchas an ceann nóatha going agus tágus bilógaí ólas amach ar an mór an son Daoibh idir thuirt libh agus breis ólas agus úsáid a bhaint as na siomhan na son. Mar sin hain, cad é spruch an Taighde sa. Is é spruch an Taighde sa ná bonachar nachana a crothú. Bonachar bonathe ar na múnlaí son a legach sios in Fiontar leis na bonachar eile focal, ainm, logainm, etc. Nachana, tám sé díú ar na leithla as leabhar fáilte an Athar Peadar Ua Laoghaire iad a bhvalú agus iad a rangú i monachar sonraí. Cuirigh sé sin leis an Taighde teicneolaíochta agus folklóireachta bhú scrí, rud a táach domsa tuis go bras an counter sodom, agus na haanta son cuirigh sé leis an Taighde achadúil i réim sin na frásaíochta. Agus is rud anna háach an réimse seo, is réim se nó a Taighde tháina rúisig agus na Slávaigh go mór chun tosaigh oring ar fad, tá siad san ag díriú ar na frásaí seasta sót an teanga le 100 bliana nús agus níor hánig níor chuir tús leis an Taighde sa bhéarla nó sa Gearmánis nó sa Frankis go dtí le 10 bliana nús agus níl mórrán déanta in léchar ar an ghailinn. So mar sin hain chun gomach an ghailinn ar an céine le mórhangacha eile an dain agus gur féidir linn comparáid dhéanamh agus an tólas a scapa comma. So cad is bríle ná. San bhíú a hágam go dtí is éananas bhilreinte iad nachna nach bhéad for a ggófortna athrú ná bonachail a idir bhalar tú. Golóir ólas agus golóir focail an son. Go bonúsach is mó an ile ná na codanna éanaidir ná. So don bhla mór don bheabhsóir tanga nuair a cítar an ná i dangar ar bith, tá sé anna dhachar brí an natha a hiiscint as brí litrúil na bhocail éanair san ná. Agus tuige sibh ar fad, bíonn siad núsáid go minic i nganistúing hain sa chaint, agus deirtar nuair a na nachana tanga ar bith agat go mín lífocht buinte amach agat sa tanga, so sin níos éasca é hiiscint le cúpla sampla. Mar sin lúbar lár tuigeníd ar fad, lúbar lár an bhrí litrúil a bhaineann leis sin. Buinn sé nuair háin tú canitáil, tá Paul fáca deirtar go bhfuil lúb ar lár ann. Ach in na háanta son, tá an brí litrúil ann agus tá sé intaice ach don bhla mór tá brí eile leis ag an mrása son agus is é sin an brí náthúil nu an ná. Nuair há asnamh de haid sé an dain, deirtar tá lúbar lár sa caint son nó nuair cloistear scéal náfuil go chumláin céad fáin géad a gart deirtar go bhfuil lúbar lár ann. So mar sin hain, don bhla mór don bheabhsóir an bhrí litrúil tá sé dachar uaireanta an tuiscint a bhaint as an nath a hiiscint agus a álam. Muirmach sé ar ólas agat rimré ina háanta san ceann eile caint san air agus tá sé sin tá an bhrí litrúil ann comma caint san air go bhfuil an drone son hús san air i caint beidir bhfuil tú getalt beidir tá naim seir bhaid níos deisian son mar háte fel láthair. Ach ina háanta son nuair cloistear caint san air, cloistear an ráméis. Is ann caint san air agus ráméis. So don duine nachbach treis tacht ar nábach éon ólas agat ar nas son tá sé anna dhachar brí an natha a hiiscint. Uaireanta bíonn bon bheafar, bíonn siad bonathe ar na meafar agus is féidir ón meafar brí an natha hiiscint ach tá sé ar na codanna is dachra den tanga a hiiscint. So thom siad iarraidh na gnéithe son den tanga a bhvalú. Agus an son ar thosaní is amach ar an Taighde bhí sé intana gom na haon ná as an tanga ar fáil an ghailinn ar fad a bhvalú a monachar
agus nachan na caiintean na gaiileanna a chur fáil den bobbal ar fad ach dúirlumm thógus sé sin breis fethe tríocha 10 blianart. Caiith tú srían a chur an Taighde so agus díú srían a chur, so bhartaí is hain díú ar mechanún tain agus ar an Athar Peadar Ua Laoghaire ar cúisina áir, tá an cúise ann gur bas an ceantar sodom. Ach in na hánta son de bhí tácht ag an Athar Peadar, agus ag a scríbhneoireacht, agus dág sé rion ar an teanga agus tar éis dó bás aáil. So mar sin hain chur sios anna garad ar. Bhain sé leis an rééis a bheoch an na gaiileanna ag tús an fetheois bhí sé scríomh nuair a bhí nuair chuirc sim is stair ag gultúr in san danga ag an rééisan ag tús an fetheois agus bhí neart fála mór ann ach bhí aspa le tríochta anndómh, so mar sin hain chuis sé sin na món pín chun freistal ar na bhla mórí. So ina hánta son chuis sé isteach chun ar na gaiileanna nuair bunaíoch céin 8-9-3 massam. Agus bunaim le chunar na gaiileanna ná an gaiilean leabhar a chur chun cín timpeall na tíre ar fad agus litríocht dúchas a chur ar fáilt comá. So mar sin hain do chréad an Athar Peadar in san dání a bheoch na gaiileanna chunar na gaiileanna agus in hánta son a rud is táchtaí foioi agus an ná son a há cloiste in úsáte going ar fad ná gur bhain sé le caiint na naoine. An rud a bhí aráge agus a bhí á scríomh aige de bheas sé sin gur ceart litríocht a chur fáilt ag dtíú ar an gaint a bhí in úsáid an caint bheo, an caint dúchas, an caint nádúrtha, caint fúscrí agus in áit an gaiileann díú ar an gaiileann clasicach anas gomach na fála mórí lucht leabhar na gaiileanna in ann Chathair an saothar so in ann é hiiscint agus tá sé sin táchtach mar bhach measam hain gomach anna chuid nachanna dúchas in san scríbhneoireacht dá bhór son. So mar sin hain agus mé ag fecint ar an saothar fad tá Spáinnis cúpla sampla dus na nachanna tá aimimsethe gom agus an son díróid don chuid eile den caint ar an teicneolaíocht agus is chuid mhuir den tonscadh lei sin. So na nachanna just cúpla sampla so ag chur an anama amach I gáirí agus is rud deas é sin measam hain an naisc idir an tanam agus an na mathúcáin gur íomhá anna dheasa go bhfuil an gára có mór son go bhfuil de ainm ar tuism amach agus tá sé éagsúil go thomláin éagsúil ón méarla is tócha gomach I was in stitches laughing nu rud mar sin níonan an nach gaiileanna agus an ná bhéarla an bhrí an sa bhéarla. Ní raibh Christaí an lún ann, ní raibh duine nádóirí ann agus a fecint ar sin le nachanna a bhfuil difránid a Christaí an lún Christaí na híine. Ní féidir ní deirtar Christaí na híine an féidir ní raibh muslimach an lún a rá. Ní dólan go bhfuil éon cíl má thríte na focail. Ní raibh Christaí an lún ann, ní raibh aine ann i láthair. Ag dul hiag an dam go tí an díal tho sé sin cloiste gom. Ní héag a litrúil an bhrí litrúil ag canag ar an doras agus a rá ó chum sé an soigh ag tí an díal inis ó bula méráid go tí an dam an son. Ní héag go bhfuil tú ag boga ó ghoras go ghoras ach catá sa bhéarla ag panin into the fire a hán ceart a goibh. So há siad éagsúil agus eisceachtúil ach deas mar tá na hiomhána hagan tan contosaigh há siad anna spéisiúil. Níl spide fiart go bhistom hain is chud de bhí de anna bhí éigent an spide fi son. So ní hé go bhfuil tú a rá go bhfuil náfuil spide fiart ach go bhfuil an fearson nó an galín son anna haní ar fad níl mór an machanar. A bhí a fort seinte agus tá sé sin cloiste going. Tá an bhrí litrúil ag buint leis an nason comá. Beidir go bhfuir sé ag seint ceol de hais éigent agus tá fort seinte inis ach tá bhrí eile ann tá sin deir leis, bun agus bar leis. Agus é tedal na cainte son na Port Noa a haint thom sé géirí na nachanna son a chur ar fáilte ríist ach ar bhealach nó a haimsere. So tá sé ag irí na gnáithe son den teanga a bhailú, rudí mar sin na nachanna na frásaí seasta agus iad a chur I láthair ní a leabhar ach I monachar Digiteach ar lína. So legad sios céimeann an na haibhre anis agus tugad sampla don obair fracticúil don teicneolaíocht a bhaine úsáid as agus cad a bheith ann ag an deireadh le cúnmh dé. So mar sin hain, dús bhíorm sa corpus de leabhar fáilte na Athar Peadar a thumsú.
An chur chuige dhéanas cahas nach mór bliana I món Taighde na Mhúirne idir náisiúnta cad a bhí déanta dangacha eile an dain, cad é an chur chuige is fearr, agus ní hé go bhfuil mise ag obair ó na leabhar fad. Tá sé anna dheachar teachtar na leabhar so I rééis na folklóireachta agus na phrásaíochta buintear úsáid as corpus, agus mé cain feadh corpus is ón an corpus agus legan Digiteach na leabhar fad I bhfuil Digiteach léinn. So tá siad aimsethe gom agus tá na leabhar fad thart ar 1.8 milliún focal a gom an riomhar, agus fuair anna cúnamh de bhí roinnt an obair so déanta I gachad a bhríogan na héireann agus thugadar thart ar 10 leabhar chun 10 is na séthar dom an riomhar, so ní raibharmsa mórrán ibre dhéanamh san ach bhí chuideas na leabhar ná raibh acu son so bhíormsa fuair cópanna ó chaidóirí seachtarach a bhíormsa chuideas na leabhar a scríomach de lámh agus bhí sé sin fadálach go leor. Ach dhéana sé há sé déanta go manis. Bhíormsa na teachsanna a chaidáú agus a anótáil agus tá Spáinis chuid an obair son bhail. Déir mé is níl mé géirí leabhar an Athair Peadar a chaidáú ná iad a chur in agaibh ná aon rud mar sin. Ach bhuinas úsáid as uirlis a d'orbair Kevin Scannell, bhí sé cainte sa hanúrig chun agus déanann sé teachsanna neamhchaidánacha a chaidáú, agus bhuinas úsáid as sin bhatha leis an gúrdach a éascú a bháin, mar sin hain nílamse ag iarraigh leabhar an Athair Peadar a chur in agaibh, mar is tráchtas dochtúireachta omláin eile é sin a thógadh a bhfadarmsa. Ina háanta son agus na leabhar fad agam agus an corpus crotha agam, bhíormsa teachtar chur chuig a conas an corpus a cuarda conas thioccaigh mé na nachan son agus an son an bonachar seo an rud ag an deire a dhearra agus a crothú agus ag an deire na nachanna ionchar agus a rangú sa bhonachar. Now tá Spáinis chuid don an caidáú agus tuige sibh cad atá gceiste gom leis. So fuair sponteachsanna an corpus mar seo, mar cíann sibh an sa, tá seo dancióise nadidir bhfuil sé sin sa léir go leor. Ach sin cosúil ar an riomhara I bhfuil Digiteach tá nóid le gacha an saothar Cabal le hain agus a bhaintear agus a cóirde raincéad a blian ó hain bhíoh achma leach a glúiseach ar fud an Eorpach. Ach mar chéitear a sa, níl siad caidáin a ní hé go bhfuil siad scríomhar de réir an caidáin agus cúpla sampla de sin de héaltocht litratha mar seo SHAOLGHLTSCHT smachtú an seanna litrú SMACHTUGHADH agus an son don DO agus nús gomóg agus an ein. Agus tá saoblí eile ann comá. So, tuis ná rás riamh ag plé leis an tanga mar seo. Tuis go bhfuil me cóg son. Bhíor bhuinas úsáid as teicneolaíocht a crothaigh Kevin Scannell an caidáin a thóir. So na teachsanna agus iad caidánacha, seo sampla an text céine a cítear go bhfuil I bhaintí smó text cóirthaí beaga mar seo agus áthara treis tacht ar chuideas na focail. Agus na focail céanna, héaltocht tá sé an sa idir an dá chóra a tá sé áthara an leagad nua so. So an son ceann eile smachtú ach litra SMACHTU fada agus don agus tá leaganacha eile ann mar sin leis an glár so. Is féidir leis an glár na leaganacha sonna ahant agus déanann siad cuirtear na leaganacha nua in áit na seanna leaganacha son. Agus bhuinas úsáid as sa chun an cuardacha éascú, agus gomach sin níos éasca ormsa smachtú a chur isteach agus go meid an riomhar in ann tacht ar gacha an leagan den bhochail son agus na torthaí a spáint dom. Mar sin hain, ag an buinte son agus tháina teachsanna caidánacha go mar sin. Agus buineann mór ochlóirí an dain ar thóthar a géirí folklór nua a crothú chlár riomhreachta eile chun an cuardach I dhéanamh ar an corpus. So tá an corpus agat agus iad caidánacha agus anótáilte agus bhí fuair cúnamh as dochtúir léinn Ghonnacha go láistú tríóda chun an chuid sa den gúardach a dhéanamh. Bhí sé ag obair ar an obair céine de nua chorpas na héireann beidir go bhfuil cuid goibh tar éis úsáid a bhainteas agus buintear an san donscadal son úsáid as an ggóirasca sketch engine chun cuardas chun corpus a chuardach
Mar sin hain, nuair dentar an anótáil ar dentar curtar clib le gachéin animachil, le gachéin adíocht, le gachéin bríthir, agus curtar na textna ar fad isteach i sketch engine, agus is féidir cuardaigh casta a dhéanamh, agus cuardaigh a chrothú atá anna chófar, agus anna úsáideach don bhoclóirí don úsáid ar teanga. So mar sin hain, de bhí an Dr. léinn i gconacha in an cabhrúlán leis an gcuidsa, agus tá mé buint úsáid a sketch engine chun an cuardas, an corpus, an bailúcháin textna a cuardach. Agus mar hangla tá go leor cuardaigh orthe a déanamh, ach má chuirtar isteach focail cosú le clúas. Thuair mé isteach clúas an son, cítar go bhfuil hartar gá cé a caiig a torthaí, gacha an saithir tá nód leis, so beidir gur bheith seo Críosmach dé, Dan Quixote, Muscéil féin, ag brathir an nód an leabhar. Agus an son leis an anótáil, tuigeann an chóras gur bunan clúas, clúasah, clúas, clúas, an rud in narrug an son i leabhar bhfuil. Agus is féidir lomsa há trí leathanach déag de thorthaí, agus na statisticí ar fad a bhaineann leo seán, tagann siad chun tosaigh, agus is féidir le fecht ón son, bíonn clúsa ar ní féidir le bheith sin eiscin so bhfuil sé roimheal, bíonn clúsa ar na Cliacha mar sin hain ar an glí, ní héag litrúil ag an glí go mín stigáin go mín clúas ann, agus nathé sin, Chathair a bheith cuairmach le péad a rágad mar bétamach duine ag éisteach leis. Ní étá a glúsa a doscailt le tráthair, ní héag go bhfuil méid ag iarraí is drille de haisegantéis sin an tráthair an clúasa oscailt le tráthair go litrúil, ach go bhafarach is nathé sin. So mar sin hain beag ormsa iad fan na torthaí son ar fad a chuardach agus na nachna mar sin a aimimsú, bunthe ar an sanmhíú a thugas ag an tús agus bunachar crothú. So mar sin hain, tá se tarna bblion an Taighde sa há 3 bliana ag gceiste gom leis, an obair rathairtar buna gom, an obair farticúil, an cuardach, an asfuint agus an rangú nachana son, an bunachar a crothú, agus an son an na nachana a chur isteach ann. Ina dí san ar bheith sé sin déanta gom, thosúla gom go mbeidh bunliste nachana bailithe gom, agus go mbeidh mé an teachta Bhaile agus Taighde dhéanamh sa ceantar dul i deagháil leis na sanolathe ar fad a thá timpeall an ceantar aon donna go mbeadh spéise có san ábhar agus go mbeadh spéise có in san Taighde agus go mbeadh ná an cúnamh a thuirtum bheith fíor bhaith a dhéanamh ar an munliste son dul ar naisiún son agus na nachana a hanmhíú sa bhonachar aon ólas breise an Taighde breise a chur isteach sa bhonachar, agus ag an deire an spríor fad an tráachtas agus torthaí an Taighde a scríos suas. Mar sin hain gur míle agaibh as clús a thuirtam, ní hé go bhfuil mé i ggéirí bhór glúsa a bhuairt, agus ag an sibh cad is riile nachanais, sin é Muscéil féin agus gur míle agaibh.